Jadi, 2 minggu su nikah. 2 minggu serius. Audio. Pertandingan malam hari ini akan dilanjutkan dengan babak adu penalti. Dan tim pertama yang berkesempatan untuk melakukan tendangan penalti adalah Elston Country. Penendang pertama dari Elston Country, pemain dengan nomor punggung 11, Fiorel. Ini tapi tekanan timur itu, ini. Om rekam ini harus picah. Hah? Hah? Ada daun. Nari. Tenang, Pio. Aduh. Oh. Ica. Katong pung orang kok. Tendangan pertama dari Teras Junior, pemain dengan nomor punggung 10, Ai. Bisa, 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 bisa. Oh, jang ke kami sa setia. Kami ini toh? Angka lagi. Gimana? Begini? Oh, tarang ka? Bola lari par tu lantai dua langsung. Hah? Sedikit, sedikit. Acil, Acil, Acil lebih rusak lagi. Awas yang konto. Yeay! Nice, yo. Dan penendang kedua dari Elston Country. Tenang, pemain dengan nomor punggung 10, Noel. Papi, Papi, tenang, Papi. Yang terbaik ada Nyong. Lu jang bagoyang dulu. Coba, dia semua dapat tunggu nih. Si jang bagoyang dulu. Coba, ya. Ih, lihat tuh. Aduh, tuh. Sama dia. Pica papi. Mas. Tidak gol. Dan penendang kedua. Penendang kedua dari Teras Junior. Pemain dengan nomor punggung 23, Vicky. Vicky, ayo. Ayo, Vicky. Out. Out. Ayo, keluar ke kiri. Hey! Berto, Berto! Tacapu sudah. Ambil, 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 ambil. Penendang ketiga dari SM Country. Pemain dengan nomor punggung 17, Apeng. Kasih akang tangan tuh. Dan apabila Apeng mampu memasukkan bola ke dalam gawang, maka akan dipastikan Elston Country yang akan lolos ke babak final. Dia bisa. Tendangan dari Abdul tidak gol. Penendang ketiga dari Tera Junior. Pemain dengan nomor punggung 7, Tia. Dan apabila Tia belum mampu memasukkan bola ke dalam gawang, maka langkah Tera Junior untuk masuk ke babak final harus terhenti. Gol, gol. Jang bagitu, Kak. Gol.